This call is now being recorded. Good afternoon to all. Have you completed the answer? Hmm. Hmm. Anybody? দহ মাৰ্কৰ কুৱেশ্যন এটা কিমান টাইম লাগে? এতিয়া যদি এইটো যদি 10 মাৰ্কৰ হে leave it. Do you know globalization? Do you know what is globalization? আপোনালোকে জানে নে গ্লোবেলাইজেশ্যন মানে কি? পঢ়িছেনে গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ বিষয়ে কেতিয়াবা কিবা আৰ্টিকল কিবা কিতাপত ক'ৰবাত পঢ়িছেনে কেতিয়াবা? Yes or no? Have you read? গ্লোবেলাইজেশ্যন কেতিয়া আৰম্ভ হৈছিল বুলি আমি জানো? What is the history of globalization? Do you know? Industrial revolution পিছৰ পৰা বুলি ক'ব পাৰো। That was one form of globalization, how the various trading corporations, like East India Company, they had their tentacles all around the world. Actually, globalization to আমি তিনটা ফেজত হয়। প্ৰথম ফেজটো হয় around 1870 মানৰ পৰা around আপোনাৰ 1914 মানলৈ, ফাৰ্ষ্ট ৱৰ্ল্ড ৱাৰলৈকে। এইটো এটা আৰ্লি ফৰ্ম অফ গ্লোবেলাইজেশ্যন। তাৰপিছত 1914ৰ পৰা ধৰক এৰাউণ্ড 1970s মানলৈ। তাৰপিছত যিটো আমাৰ 1990s মানৰ পৰা যিটো ষ্টাৰ্ট হৈছে এতিয়া টিল নাও। এইটো গ্যাপটো মোৰলেছ এইটোৰ কণ্টিনিউৱেশ্যন, এইটোৰ এটা মানে কাইণ্ড অফ ৰিবিল্ডিং ফেজ টাইপ এটা আছিল। ডিষ্টিংটিভ ফিচাৰ কি আছিল 1870ত কি হৈছিল এনেকুৱা যিটোৰ কাৰণে আমি গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ ডমিনেণ্ট মানে ডিষ্টিংটিভলি আমি গ্লোবেলাইজেশ্যন দেখা পাইছিলো পৃথিৱীত? 1870লে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ৰিভলিউশ্যন was the predominant thing in Europe. So how did it impact the economy of countries? এইখিনি সময়লৈ ইউৰোপৰ দেশবিলাকৰ কাৰণে দৰকাৰী কথা হৈ গ'ল যে এক্সপোৰ্ট আৰ্নিং কিমান হয়। এক্সপোৰ্টস বিকেম দ্য ডমিনেণ্ট ইনকাম সোর্স। আমি হেৰিয়ৰ ক্ষেত্ৰতো দেখোঁ ৱেলথ অফ নেশ্যনছ এডাম স্মিথে যেতিয়া লিখে বা তাৰ আগত ৰিকাৰ্ডো চিকাৰ্ডো এইবিলাকৰ ৰাইটাৰৰ এইবিলাকত আমি পাওঁ যে যিটো আমাৰ মাৰ্কেণ্টাইলিষ্ট মডেল, তাৰ আগতে পিছততো ফ্ৰী মাৰ্কেটৰ কথা আহে, বাট ষ্টিল মাৰ্কেণ্টাইলিষ্ট মডেলটো মানে কি? তাৰমানে যে ইউ কেনট ষ্টে কনফাইন টু ইয়ৰ হোম কাণ্ট্ৰি, ইউ হেভ টু গ আউটসাইড ইয়ৰ হোম কাণ্ট্ৰি এণ্ড ট্ৰাই টু gain resources so that you are able to export goods, because exporting was considered the
মানে the premium source of income for a country. So তার মানে কি যে post industrialization, it was industrial revolution, it was felt that a country cannot remain insular. A country cannot like for its own development it needs to interact with the world. এই বস্তুটো was accelerated by what? Technology in terms of communication, মানে connectivity, roadways, railways, airways, and then technology in terms of ICT, information and communication technology. These scientific developments, technological developments, scientifically basic, accelerated the process. আৰু আমাৰ পৰীক্ষাত আমি যেটো পাৰ্সপেক্টিভত লিখিব লাগে জেনাৰেলি যেতিয়া গ্লোবালাইজেশনৰ কথাটো পাতো বুদু এটো কোৱেশ্চনত যে হুদিছে critically examine the impact of the process of globalization from the perspective of countries of the global south. ইয়াতে we are mainly focused on this part of globalization. ঠিক আছে সো এটো কোৱেশ্চনত আমি প্ৰথমতে এড্ৰেছ কৰিব লাগিব আনসাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো কেনেকুৱা হ'ব প্ৰথমতে আমি এড্ৰেছ কৰিব লাগিব what is globalization. What is globalization? হেতুৰ কাৰণে আমাৰ বহুত ডেফিনেশন আছে বাট ধৰক কিছুমান স্ট্যান্ডার্ড ডেফিনেশন মনত ৰাখিব পাৰে লাইক globalization is the integration of world's economies, politics and cultures. But it can also be, it is also known in terms of greater interconnectedness and deterritorialization, leading to the creation of a global village. এনেকুৱা টাইপ কিবা এটা ডেফিনেশন দি জাস্ট মানে আমি গ্লোবালাইজেশন টপিকটো ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব লাগে তাৰ পিছত আহিব আমাৰ যে impact of the process for the global south. এতিয়া আমি what is the global south next paragraph এটো আহিলে what is the global south. What is the global south? So আমার answer to হল কি global south means the post-colonial countries who were earlier exploited by the West through early forces of globalization, that is colonialism. So what has been its impact? Impact or ক্ষেত্ৰত আমি যাব পাৰো ইম্প্যাক্টত আমি আনসার কেনে কৰিম ইম্প্যাক্টত আমি its impact on economy, on society, on culture, on polity, এনে কৰিলো কৰি পেলাই সবতে যিখিনি পজিটিভস হয় অবভিয়াসলি যদি আমি ঘৰৰ পৰা ওলাই আহা মানে গ্লোবালাইজেশন ইনিওয়ে ঘৰটো সোমাই থাকা মানে এটো গ্লোবালাইজেশন নহয় মানে আমি as we step out of our home we are exposing ourselves to globalization. So globalization has no limits and it is a irreversible phenomenon. এতিয়া যদিও আমি কৈ আছো কালি আলোচনা কৰিছো ৰিজনালিজমৰ কথা হয় না যে concentrated হৈ গৈছে segregated fragmented হৈ গৈছে but still trade or ক্ষেত্ৰত আমি দেখা পাও যিবিলাক এতিয়া চাওক
চাইনাৰ লগত নো ডাউট আমি মানে জিঅ' পলিটিকেল ইছ্যুটো বেলেগ, বাট ইকনমিক মানে ট্ৰেড ৰিলেশ্যনটোতো ইমান ইম্পেক্ট হোৱা নাই ন, মানে এতিয়াও হিউজ ট্ৰেড ইজ গোয়িং অন বিটুইন ইণ্ডিয়া এণ্ড চাইনা, or for that matter USA and China. So globalization you cannot just snap. So এইটো কথা আহে। What will be its impact? So impact to obviously economy কাৰণে এটা মানে its ability to grow will মানে when it is exposing itself to the various you can say মানে যেটো লিবাৰেলাইজেশ্যন আমাৰ কৰি পেলাই যেটো হৈছিল ন, when you are opening up your economy, then there is the scope of significant boost to your economy, to your exports, and বিভিন্ন sector আমার like you can take the example of India, like economy আমার sectors like IT, software, pharmaceuticals এবিলাকত we have become মানে world leaders, but at the same time মানে if you talk about employment generation, if you talk about income inequality, then it is observed that um, uh, benefits has not been evenly distributed, even মানে even in urban areas, মানে কিছুমান elites like the skilled workers, they have a substantial pay difference from unskilled. So মানে within the মানে because মানে the economy is organized in a manner that it is leading to issues with respect to how the benefits of globalization is distributed. So এইবিলাক আমি কনসার্ন কৰো। সোসাইটিৰ কথাটো কলো যে সোসাইটিত like মানে look at the way families are, look at the way children are being raised. So এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত আমি ক'ব পাৰো যে কেনেকে ধৰক জইণ্ট ফেমিলিৰ পৰা নিউক্লিয়াৰ ফেমিলি কথাটো আহে, তাৰ পৰা মাইগ্ৰেশনটো লিখি দিব পাৰিম ন ইয়াতে সোসাইটিত, সোসাইটিত মাইগ্ৰেশনটো লিখি দিব পাৰিম ন স্যাৰ? migration will be a phenomenon. তাৰ পৰা মানে the fact that মানে আমাৰ social যিবিলাক practices they have been hybridized kind of, হয় না? মানে social আৰু cultural দুইটা বস্তু একেই হয় না, সেইটো কাৰণে socio cultural বুলিও দিব পাৰে এটা হেডিং হিচাপে। so তেতিয়া আমাৰ ধৰক মানে kind of মানে আমাৰ food habits, entertainment industry, everywhere, no? In fact socialization process also we see a lot of adoption of Western habits. So ebilak in a way positives too in terms of like rationality in Indian society যেটো ধৰক traditionally speaking it was not very visible. It had like look at the aspirations of young people. Hetu kind of globalization or exposure no, you are getting exposed to social media, internet, so you are getting empowered. And then we can talk about gender, how gender issues are getting highlighted. So ebilak hoise, but obviously tensions bahise, like মানে traditional Indian values of tolerance by ebilak bostu affected hoy. Our traditional cultural symbols bilak like say dress, food habits of ebilak মানে নতুন ল'ৰা ছোৱালী মানে they are becoming unfamiliar with all these things. So এনেকুৱা কথা কিছুমান থাকে যেটোৱে মানে মানে বিশেষকৈ থাৰ্ড ওয়ার্ল্ড কান্ট্রি গ্লোবাল সাউথত এটো ইম্প্যাক্ট কৰে। So politically obviously আমি politically to কৈ আছো geopolitical যিবিলাক changes আহিছে ন, এটাতো like when globalization আহাৰ কাৰণে কি হৈছে, institutions create হৈছে, global institutions are getting created. Global institution create হৈ গলে কি হ'ব, ষ্টেটৰ sovereignty or ষ্টেটৰ decision making মানে পাৱাৰটো কমি যায়। এটা WTO আহাৰ কাৰণে গভৰ্নমেন্ট অফ ইণ্ডিয়াই ট্ৰেড পলিচি বিলাক নিজৰ যি মন যায় তাকে কৰিব পাৰে নেকি? নোৱাৰে, হয় নাই? হয় স্যার। Are you getting it what I'm trying to tell you? তাৰ পিছত ইয়াৰ লগত আপোনালোকে অকমান এনসাৰটো মডাৰ্ন মানে একদম কন্টেম্পৰাৰী ফ্লেভাৰ এটা দিব লাগিব। কন্টেম্পৰাৰী ফ্লেভাৰ মানে এতিয়া যিখিনি হৈ আছে ন, যে পোস্ট কোভিড what we have seen, যে মানে there has been kind of মানে এটা মানে কেনেকুৱা আৰু the world is appearing to be shrinking in a way.
মানে ইন্টাৰেকশনছ বিলাক কমিছে কোভিডতো সেইটোৱে ৰেছপন্সটো সেইটোৱে আছিল ন ইনৱাৰ্ড লুকিং হৈ গৈছে কাণ্ট্ৰি বিলাকে মানে the share of trade সেইটো কমিছিল বাট এতিয়া আকৌ it has picked up no doubt but আমি এটা ক্ষেত্ৰত ক'ব পাৰো যে গ্লোবেলাইজেশ্যন is rampant in trade or in capital flow capital flows-ৰ ক্ষেত্ৰত বা ট্ৰেডৰ ক্ষেত্ৰত it is great but আমি যদি কওঁ লেবাৰ মুভমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত তেতিয়াহ'লে গ্লোবেলাইজেশ্যন is slow মানে হিউমেন ৰিসোৰ্স মুভমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত it is not that আৰু আমি এটা কথা মনত ৰাখিব লাগে থাৰ্ড ৱৰ্ল্ড কাণ্ট্ৰিৰ কাৰণে গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ ইম্পেক্ট এটা এইটো হয় যে গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ কাৰণে the geopolitical rivalries like new Cold War between USA and China. Countries are getting exposed to it. Globalization hoise karone you are like the world becomes an arena for rivalry between USA and China. So it will impact hoy na you are vulnerable to it. Right? Tarpa ami environmental kotha kini kobo paro environmental kotha ase look at climate change look at habitat loss destruction এইবিলাকটো বিকজ অফ মানে গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ যেটো বেসিক ফান্ডা যে য'ত মানে ইকনমিজ অফ স্কেলটো লগাব য'ত খৰচ কম হয় তাত মাৰ্কেট হেৰিটো বঢ়াব সেট আপ কৰিব ইন্ডাষ্ট্ৰি সো হেতুটো you are like even at the cost of environment na huge environment loss to environment আৰু মানে আটাইতকে যদি গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ নেগেটিভ বুলি ক'ব পাৰি তেতিয়াহ'লে প্ৰথমটো হ'ব যে the environmental loss and secondly the massive inequality that কোনোবা inequality to agot kobo pare inequality to that is a fact the scale মানে the amount of money with the rich is insane মানে few pockets are having মানে huge amount of money so যেটো global inequality create hoise no hetu eta impact ami third world country to dekha pa so enake ami bostuto forward koribo paru answer to aru the fact that it is an inevitable thing and obviously it is a mane it will have its pluses and minuses so মানে আমাৰ কথাটো হ'ব সলিউশনটো হ'ব কি আত্মনিৰ্ভৰ আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰতৰ কথা কম আমি যে a country like India should aspire for greater self reliance but that doesn't mean that it will not interact with the world unlike say the policies in 50s and 60s where there was active rejection of interaction with the world now we are more willing to engage with the world but from a position of strength so we will obviously continue to you can say navigate the complexities of globalization but we have to use it or make it useful so that we have a inclusive we have a sustainable development for all citizens আৰু এটা কথা গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ কাৰণে তো সাস্টেইন এনভায়ৰনমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত পজিটিভ হৈছে কাৰণ সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্টৰ আইডিয়াটো তো হেতু গ্লোবেলাইজেশ্যনৰ কাৰণে স্প্ৰেড হৈছে তো হেনেকে আমি বস্তুটো এনসাৰ কৰিব লাগে এটো কি দিগদাৰ আছিল এনসাৰটো কৰা ফটাফট কৰি দিও পাৰিলো অসুবিধা কি পাইছিল মোক কওকচোন স্ট্ৰাকচাৰ কৰোতে এটোতো স্পেশালি আমি সোশ্যাল পলিটিক্যাল ইকোনমিক ক'ব লাগিব মানে ইম্প্যাক্টৰ কথা কৈছে ন আমি এখনত আপুনি লিখি শেষ নহয়তো আপুনি এতিয়া সোশ্যাল ইম্প্যাক্ট বুলি যদি আমি চাওঁ ন বা কালচারাল ইম্প্যাক্ট বুলি চাওঁ can be মানে এক্সাম্পল দি আপোনাৰ শেষ নহয় আপুনি এখন বোলে MNC এটা আহিছে how is it impacting the local grocery store or local cloth store এডুকেশনৰ ক্ষেত্ৰত চাওক ল্যাঙ্গুৱেজৰ ক্ষেত্ৰত চাওক আমাৰ কিমান মানে have you heard about this term loan word loan word ধাৰে লোৱা word বহুত আছে ন হয় না সো এইবিলাক কিহৰ কাৰণে এটো গ্লোবালাইজেশ্যনৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ চিন্তা কৰক আমাৰ আইতাহঁতৰ জেনাৰেশ্যনত টুডে ডিড নট নো এট লিষ্ট মোৰ আইতাহঁতেতো ইংলিছ নাজানিছিল but they knew what is polythene that is polythene that is a chemistry basically
সেইটো কিহৰ কাৰণে হৈছিল? Kind of globalization only, because that is how মানে language and way of life is impacted. And you name it and you can মানে starting গোটেই লাইফ চাইকেলত মানে হেল্থৰ ক্ষেত্ৰত, এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত, আপব্ৰিঙিঙৰ ক্ষেত্ৰত, আমাৰ ইণ্টাৰেকশ্যনছ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত, ফেমিলি ভেলিউজৰ ক্ষেত্ৰত, ছ'চিয়েল ভেলিউজ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত, ফেষ্টিভেলছ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত, হাউ উই টেকল ডিজাষ্টাৰ্ছ এইবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত, you name it and you can find the impact. There is nothing that is not touched by globalization, and eto মানে দুখ কৰিবলগীয়া কথা নহয়. It is inevitable thing. It has always been like that. World is never static. মানে কিছুমান মানে বস্তু সদায় থাকে, যে ফ্লাক্সত থাকে। আজি যে মই যে এটা অসমৰ সেইটো সেই এখন কিতাপৰ পৰা দিছিলো, হেৰি বুলি আহোমছ বুলি, কুমাৰ দত্ত, মানে এইটো দেখা নাই অসম এনেকুৱা এটা জেগাত আছে য'ত মানে সদায় there has been continuous মানে incoming and outgoing people. So naturally the values, the way of life will keep changing. আমিতো বহুত কম টাইম স্পেন এটা চাই পেলাই আমি ভাবো যে এইটোৱে এনেকুৱা লাগে যে এইটোৱে ৱে অফ লাইফ। আজি যদি মই আপোনালোকক যদি আমি 300 বছৰ 400 বছৰ আগৰ অসমলৈ যাওঁ, আমি অসমীয়াও বুজি নাপাম ভালকে, যিটো তেতিয়া অসমীয়া কথা পাতিছিল। ব্ৰজাৱলী ভাষাৰ ইনফ্লুৱেঞ্চটো বহুত বেছি আছেতো। চ' সেনেকুৱা হয় কাইণ্ড অফ গ্ল'বেলাইজেশ্যনে চব জেগাতে ইম্পেক্ট কৰে। কি অসুবিধা হৈছিল মোক কওকচোন, এইটো কুৱেশ্যন কৰিবলৈ? এইটো চিম্পল কুৱেশ্যন ন, পৰীক্ষাত আহিছিলে, আহিব পাৰে আকৌ। হোৱাট ডিড ইউ ফাইণ্ড অশোক এণ্ড পল্লৱী? কি অসুবিধা পাইছিল? ছাৰ আপুনি কোৱা নিচিনাকে ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ। ফাৰ্ষ্টতে গ্ল'বেলাইজেশ্যন কি, নেক্সট গ্ল'বেল চাউথ কি, তাৰপিছত ছ'চিয়েল, পলিটিকেল আৰু ইকনমিক, মানে আধাহে লিখা হৈছিলেগে। কিন্তু আইডিয়াছ বিলাক আহিব লাগিব, এক্সাম্পলছ বিলাক আহিব লাগিব। গ্ল'বেলাইজেশ্যনটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, এছেও আহে, ইকনমিক মানে সেইটোৰ ওপৰত প্ৰিপেয়াৰ। কথাটো এইটোৰ ওপৰত you need to work on it. You will get a question on it, or you will be able to use it somewhere. Okay. Next topic is Quad.
ফুল ফর্মটো কি হয় কোৱাডৰ? quadrilateral security dialogue. Security dialogue. Good. So, what যেটো অনুষ্ঠান আমি ইয়াৰ অৰিজিনটো আৰ্লি 2000s মানতে দেখা পাওঁ 2005-6 মানতে I think it idea was there around 2004 to be precise tsunami যেতিয়া হৈছিল ন তাৰ পিছত মানে there was a joint effort for disaster relief তাৰ পিছত সেই সময়ত যিজন জাপানৰ prime minister আছিলে Shinzo Abe he was killed I think last year নেকি Shinzo Abe had the idea of Quad as a arc of prosperity and freedom. But সেটো সময়ত মানে চাইনা লৈ ইমান থ্ৰেটটো ফিল কৰা নাছিল আৰু কাইন্ড অফ জিওগ্ৰাফিকেলিও যিহেতু ইমান ডিস্টেন্সত ন আমেৰিকা অষ্ট্ৰেলিয়া জাপান ইণ্ডিয়া সো প্ৰপাৰ মেকানিজম হিচাপে ডেভেলপ হোৱা নাছিল তেতিয়া বাট বাই 2017 আমি কি দেখা পাওঁ যে there was increased engagement minister level meeting হোৱা আৰম্ভ হ'ল আৰু মানে trigger to obviously China যে China a reason মানে কোনটো when we are talking about Quad we are talking about two clear geographical reason সেই reason দুটা হৈছে এটা হৈছে এছিয়া পেসিফিক আৰু আনটো হৈছে ইণ্ডিয়া পেসিফিক বা ইণ্ডো-পেসিফিক so what is the idea say Asia Pacific যেটো region হয় আৰু India Pacific Indo-Pacific region হয় it represents the shift in power balance so Asia is connected to Pacific actually Pacific Ocean হলে directly connected আমাৰ নাই মানে Indian Ocean ৰ পৰা আমি যেতিয়া মন নাই থোৱা সেইখিনি কথা কৈছা নেকি সেইখিনি কথা কৈছা okay sure হলো নাই so geographically speaking it is Indian Ocean being connected to Pacific Ocean so মানে এফালে আফ্ৰিকাৰ ওয়েস্ট কোস্ট আৰু তাৰ পিছত এফালে আসিয়ান কান্ট্ৰি খিনি আৰু এফালে আমেৰিকাৰ ওয়েস্ট কোস্ট সো কাইন্ড অফ আফ্ৰিকাৰ ওয়েস্ট কোস্টৰ পৰা সৰি আফ্ৰিকাৰ ইষ্ট কোস্টৰ পৰা আমেৰিকাৰ ওয়েস্ট কোস্টলৈকে গোটেই এৰিয়াটোৱে আৰু why it is there because মানে এই জায়গাটোত চাইনা সেন্ট্রিক হৈ যোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে তো so that is why we are talking about what but officially it is essentially a economic connotation এতিয়াও security angle to যদিও নামত আছে but it is মানে that is how it is being projected because যদি security হৈ যায় তেতিয়াহলে ইন্ডিয়াটো প্ৰথমতে নামি যাব ন ইন্ডিয়া এটোটো কেতিয়াও security alliance ৰ পাৰ্ট নহয় বুলি তো এটা kind of unstated rule আছে ইন্ডিয়াৰ so এনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত when we look at this institution what insight can we gain out of it so what is its significance what are the challenges that it faces and how it can become a point of difference in this region can it be a point of difference actually question to ahibo apanlokor etur price mane Quad ki hoy and why is Quad relevant or what is the potential of Quad so when we are talking about that aspect
First of all, we need to understand what are the issues going on in Indo-Pacific, which we already have discussed to some extent. যেতিয়া আমি India as a net security provider by Indian Ocean region কথা কৈছিলো যে major issue to হৈছে the Chinese assertiveness in this region, which is seen in terms of BRI বা string of pearls, তাৰপিছত আমি দেখা পাওঁ যে মানে the various funding patterns of China with respect to projects in this region. তাৰপিছত third reason is that South China Sea যিবিলাক territorial dispute হৈ আছে, that brings, that is মানে সেইবিলাকত Japan and Australia is more concerned, but yeah. And fourthly, this is a major maritime trade route. So the significance of this area and why we are seeing the what is the impact of increased Chinese assertiveness. When China is even গন্ডগোল কৰি আছে, what are the issues that are being created? এইবিলাক হৈ আছে, maritime trade route is getting affected, territorial disputes in South China Sea, তাৰপৰা BRI CRI কৰি পেলাই এইবিলাক কৰি আছে, and we can say that balance of power, যেটো classical IR একদম এটা classical theory হয়, balance of power in the region is getting affected. If we cast our mind to the period of Cold War, আমি এটো দেখা পাওঁ এই এৰিয়াটো USA এর ব্যাকয়ার্ড ছিল, kind of. ASEAN group was more or less favorable to USA. Then if you look towards north, north of ASEAN, like ওপৰৰ ফালে যদি চাওঁ, northern part like South Korea, Taiwan, Japan, these were treaty bound allies of USA. So USA was dominating this region. সেইটো সময়ত ইণ্ডো পেচিফিকৰ কথা কেতিয়াও নকয়, আগতে এছিয়া পেচিফিকৰ কথাই কয়, আৰু এছিয়া পেচিফিক ৰেলিভেন্ট এটো কাৰণে আছিল কাৰণ সব খেলটো এইখিনিতে হৈছিল ন। আপোনালোকে দেখিছে না ষ্ট্ৰেইট অফ মালাক্কা এৰিয়াটো ভিজুৱেলাইজ কৰিব পাৰিছে নে কোনখিনিত আছে? ইণ্ডোনেছিয়া, মালয়েছিয়া, চাইনাৰ ইষ্ট কোষ্ট, সেই এৰিয়াটোৰ পৰা আমেৰিকাৰ ইষ্ট ৱেষ্ট কোষ্টলৈকে এই গোটেই এৰিয়াটো কাইন্ড অফ চেন্ট্ৰেল এৰিয়া টাইপ আছিল এক্টিভিটি। বাট USA দেখিলে যে অকল USA বা জাপান বা অস্ট্রেলিয়াক লৈ পেলাই এই জায়গাটোক আমি হেৰি কৰিব নোৱাৰো, চাইনাক কন্টেইন কৰিব নোৱাৰো, বা চাইনাৰ যেটো গন্ডগোল গুডাম্বিটো চেক কৰিব নোৱাৰো, ইন্ডিয়াকো ইনভলভ কৰিব লাগিব। আৰু ইন্ডিয়াক ইনভলভ কৰিবলৈ হলে আমি গোটেই ইণ্ডো পেচিফিক ৰিজনটোকো কাইন্ড অফ আনি লোৱাটো ভাল। and that is why ইন্ডিয়া আহি যোৱা এই গোটেই জিঅগ্ৰাফিটো আহিছো, ইণ্ডিয়ান অ'চেন জিঅগ্ৰাফি, বে অফ বেংগল এৰিয়া, আফ্ৰিকান কোষ্ট। সো এই সবতেতো চাইনিজ গন্ডগোল হৈছে ন। বেসিক্যালি য'ত চাইনাই উৎপাত কৰি আছে, ইণ্ডিয়ান অ'চেনতো উৎপাত কৰিছে, সাউথ চাইনা সিটো উৎপাত কৰিছে, পেচিফিকতো উৎপাত কৰিছে। সো তাতে এইবিলাকৰ কাৰণে বেসিক্যালি দিস ইজ এ you can say the response to the non-peaceful rise of China বুলি ক'ব পাৰি। চাইনাই তো পিসফুল ৰাইজ কৈ থাকে ন। What is the significance? These are the issues. Significance to which is obviously through this institution, Quad, we can do what is termed in strategic circle as strategic balancing. As the India অকলে China face কৰিব নোৱাৰিব পাৰে, but if USA lends its hand and Australia and Japan also come in board, then we can do something na, যেটা example Malabar exercise কৰি। তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো যে
freedom of navigation. এই এৰিয়াটোত চাইনাই এনেকুৱা গণ্ডগোল কৰে যে জাহাজ বেলেগ কাণ্ট্ৰি গৈ থাকিব না ঘপককে ৰখাই দিব, ঘপককে বোলে ওচৰেদি একদম পুৰা একদম থ্ৰেটেনিং ৱেত মানে এখন সিহঁতৰ নেভেল শ্বিপ যাব, কাইণ্ড অফ মানে দে ৱান্ট টু শ্ব' দেট দে আৰ দ্য বছ অফ দিছ চিটিজেন. So actually it is a response to Chinese assertiveness only. হেতুতে বস্তুটো কাইণ্ড অফ মানে গোটেইখিনি বস্তু আহি যায়, বাট মানে তাৰ লগতে যিটো ইণ্টাৰনেশ্যনেল লৰ মেইনটেইন কৰাৰ যিটো কথা সেইটো এটা আহে যে আমি আমাৰ যিখিনি মানে হাই চিজ বুলি কয়, যিখিনি নন টেৰিটৰিয়েল নন ইকনমিক জোনৰ সাগৰৰ যিখিনি জেগা, তাত কাইণ্ড অফ অল কাণ্ট্ৰি হেজ ফ্ৰীডম অফ নেভিগেশ্যন, বাট তাতো চাইনাই গণ্ডগোল কৰি থাকে. চ' এইবিলাক এটা কথা. আৰু দ্য পেচ এণ্ড ষ্টেবিলিটি অফ চাইনিজ একশ্যন, they are doing it at rapid pace. So that is why the institution becomes relevant. এতিয়া ৰিচেণ্টলি এটা ৰিপৰ্ট ORF বুলি এটা থিংক টেংক আছে নহয়, অবজাৰ্ভাৰ ৰিচাৰ্চ ফাউণ্ডেশ্যন, তেওঁলোকে এটা ৰিপৰ্ট দিছে যে কোৱাড has transformed from security dialogue into multi-faceted tie-up. কিয় কৈছে? Because there are 6 working groups in Quad. মানে ইণ্টাৰ কাণ্ট্ৰি এই 4খন দেশৰ মানে কাইণ্ড অফ মানে হেৰি থকা মানুহ থকা মানে লিডাৰ্ছ বিলাক থকা 6টা ৱৰ্কিং গ্ৰুপ আছে. এই ৱৰ্কিং গ্ৰুপ কেইটা আমি মনত ৰাখিব লাগে। কিয়? কাৰণ আমি তেতিয়া কি গম পাম যে কোনবিলাক এৰিয়াত দেয়াৰ ইজ কোলাবৰেশ্যন, অৰ হোৱাট আৰ দ্য হাইলাইটেড এৰিয়াজ. চ' ইয়াতে আমি হোৱাট আৰ দ্য এৰিয়াজ ৱেৰ উই চি কোলাবৰেশ্যন, এটাটো আছে হেল্থ চিকিউৰিটি, তাৰপিছত এটা আছে ক্লাইমেটত, এটা আছে very important critical and emerging technology like AI, machine learning and the like. তাৰপিছত এটা আছে working group for space, এটা আছে working group for infrastructure because again Chinese BRI and all, no? আৰু এটা working group আছে for the cyber. So ইয়াত আমি এটো কথা গম পাইছো working group কেইটা দেখি যে no doubt কোৱাডৰ কোনো explicit security orientation নাই, unlike say NATO সেটো এটা চাইনাই কৈ থাকে এছিয়ান নেটো বুলি, তো এছিয়ান নেটো কেনেকে হ'ব পাৰে? কাৰণ নেটো এজ এন অৰ্গেনাইজেশ্যন ইজ এ চিকিউৰিটি অৰ্গেনাইজেশ্যন। সিহঁতৰ মেইন প্ৰিন্সিপলটো হৈছে যে আমাক যদি কোনোবা এখন কাণ্ট্ৰিকো যদি তহঁতি এটেক কৰ, দেন দেট উইল বি এজিউম টু বি এন এটেক অন অল, যেটো কালেক্টিভ চিকিউৰিটিৰ যেটো প্ৰিন্সিপল। But here we don't see that. So Quad is a diplomatic, you can say it's a diplomatic meet, or you can say organization. But what is its potential বুলি ক'লে, how মানে what will be its role in coming years, সেটো ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাওঁ তেতিয়াহ'লে it will depend on the kind of geopolitical changes that happens in this region, because there is definitely মানে bilateral multilateral এইবিলাক আমি collaboration দেখা পাইছো, no doubt essentially it being a diplomatic partnership, but at the heart of its formation is the cause. What is the cause? Cause is stable and prosperous Indo-Pacific.
ইণ্ডো পেচিফিক গোটেইটো মানে ইণ্ডো পেচিফিক বুলি ক'লে এছিয়া পেচিফিকো সোমাই যায় দেই এইটো আই হোপ ইউ আৰ ক্লিয়াৰ এবাউট ইট when we're talking Indo-Pacific that will include Asia-Pacific region also. So if you want stable and prosperous Indo-Pacific and somebody is like aggressively violating it, then potential for it being a security organization also is quite high. 2017 যেতিয়া মানে ৰিগ্ৰুপ হল আগতে হেৰি নাছিল আমি কোভিডৰ সময়ত দেখা পাওঁ কোৱাড ভ্যাকচিন পাৰ্টনাৰশ্বিপ আমি যদি চাওঁ যে ৰিসেন্ট এক্টিভিটিজ আমি ক'ব পাৰো কোৱাড ভ্যাকচিন পার্টনারশিপ no quad vaccine quad health security partnership sorry quad vaccine no quad health security partnership মানে এটো দেখাবলে যে গুৱাহাটী মানে কেনেকুৱা কাম কৰিছে লাষ্ট কি বছৰত সো কোভিডৰ সময়ত এটো আছিলে দেন critical technology ক্ষেত্ৰত স্পেচৰ ক্ষেত্ৰত there was good action but এতিয়া increasingly there is a debate that should quad be securitized মানে তাত securityৰ এংগলটো আহিব লাগে নেকি আৰু should quad be institutionalized মানে এটা proper institution থাকিব এটা secretariat থাকিব যেনেকে সাৰ্কৰ কাঠমাণ্ডুত হেৰি আছে হেডকোয়াৰ্টাৰ আছে ইন্টাৰনেশ্যনেল সোলাৰ এলায়েন্স গুৰগাঁৱত আছে এনেকে এটা মানে ইনষ্টিটিউশন বেসড হয় নেকি এটা এডহক টাইপত মানে এটা হেৰি হৈ আছে মানে চলি আছে so these are some questions so so এতিয়া এটা কথা হৈছে the international system is fragmented so for us to coordinate on like in spite of being in such like in a diverse way it is a challenge but there is potential not only like China check kora kothay nohoy so the fact that these are four diamond democracies will you koy apology jodi eta shuna paise these are considered as the democracy hoy no so etu level of people to people contact ebila to there is good potential but মূল উদ্দেশ্যটো এটোৱে যে strategic balance to maintain কৰা strategic balance to maintain kora and like look for the signals that China is trying to give so yet at a counter terrorism group eta ase mane working group eta ase so terrorism or khetroto there can be joint action with this regard then disaster relief human HADR or khetroto ase HADR or khetrot ase terrorism or khetrot ase so etu area to bahut disaster hoi thake no cyclone declone ebita hoi thake so aro regarding quad you can write a code which can be useful eto Harsh V Pant is Harsh V Pant is again a leading higher scholar ORF or মানে হেৰি হয় one of the members Harsh V Pant is a popular public intellectual আপনি শুনিছেন না Harsh V Panter কথা you have not heard no okay you're right the quad has emerged as a crucial platform for fostering
regional stability and economic growth. In fact, it will introduction হৈ যায় ধুনীয়াকৈ quad questionত যদি আহে ন according to Harshvipan, quad is a platform for fostering regional stability and economic growth. আৰু কৈছে its current role involves addressing pressing challenges like maritime security, cyber threats, and climate change. While promoting free, open, and inclusive Indo-Pacific. So, মানে এইটো এৰিয়াত rule based international order কথা কৈ থাকে ন so rule based international order যিবিলাক norms সেইবিলাক যাতে ফলো হয় সেইটো কৰিব লাগে মানে rule কোনে ভাঙি আছে চাইনা ভাঙি আছে so kind of it is trying to take a strategic balancing against China. Countering China is one of the it is a fact that China is a factor. I mean, quador answer লিখিবই নোৱাৰে যদি তাত চাইনাৰ কথাটো নাহে ঠিক আছে মানে এটা বস্তু কেতিয়াও নিলিখিব যে মানে quad you should always remember quad is neither a military alliance nor a mutual defense agreement. Maritime security is যেটো কথাটো কৈছো যে maritime security মানে এটো নহয় যে defense agreement maritime security কি লাগে যাতে free and open যেটো trade বা navigation or যেটো freedom of navigation হেতু maintain যেটো কাৰণে ধৰা আমাৰ merchant navy ships বিলাক আছে এবিলাক যাতে মানে they can move to and fro trade ships বিলাকতে merchant navy থাকে ন তাৰ পিছত আমাৰ coast guard এবিলাক কৰি কথাতে to maritime security to এটো কথা নহয় যে বেলেগ বলে চাইনা একদম আহিলে তেতিয়া থ্ৰেট কৰিব হেতু চেক কৰাৰ কাৰণে নহয় it's about ensuring that freedom of navigation by international rule follow হয় so quad কি হয় বুলি কলে আপুনি কি কব it is a institution to মানে যেটো ইয়াত কৈছে ন to bring regional stability and economic growth in the region of Indo-Pacific. To be precise, the region covers from east of Africa to west coast of America. Quador যদি question আহে নহয় map খনত আঁকি দিব মানে roughly আৰু এনে কোৱা টাইপকে আফ্ৰিকাৰ এটো কোষ্ট দিব এফালে আপোনালোকে দি দিব আৰাবিয়ান সি তাৰপিছত ইণ্ডিয়াৰ এটো দিব এনেকে দিব তাৰপিছত এখিনি অকমান এছিয়ান কান্ট্ৰি বিলাক দিব তাৰপিছত এফালে হেৰি তাৰপিছত আকৌ এফালে আমেৰিকাৰ কোষ্টটো আঁকি দিব পাৰিবনে এটো অকন প্ৰেক্টিচ কৰি ল'ব ইণ্ডো-পেচিফিক ৰিজনটো ৰাফলি আঁকিব পৰা হ'ব হলে ভাল এটা গোটে শিফট হৈ গৈছে এটো এৰিয়াতে গোটে বস্তুটো Are you clear? Can you handle any question on quad? Sir. Right, na? Fine, sir. Keyword security channel. Huh? Keyword gita sir mano rakhi loisu. Free and keyword. Free and open of Indo-Pacific. Free Regional and stability, economic growth. Rule based. Based international order. তাৰপৰা আমাৰ যিটা ছটা working group আছে হেবিলাকৰ কথা Chinese assertiveness তাৰপৰা যেটো strategic balancing or কথাটো হেবিলাক keyword আহিব আৰু চাইনাই অকল গণ্ডগোল কৰিব বুলি নহয় এটো মানে security ইন্ডিয়া
নাই কৰা বিকজ আমেৰিকাৰ বহুত বেছি মিলিটাৰী প্ৰেজেন্স আছে এইটো জেগাত ডিয়েগো গাৰ্চিয়াত আছে ডিয়েগো গাৰ্চিয়া মই দেখাইছো নহয় মেপত ইণ্ডিয়ান অচিয়ানৰ তলত এইখিনি মানত আমেৰিকাৰ বেছ আছে সাউথ কোৰিয়াত আমেৰিকান মিলিটাৰী আছে জাপানত আছে মিলিটাৰী চ' আমেৰিকা ইচ্ছা কৰিলে যেতিয়া এতিয়া এইখিনিত একদম মানে আমি কি বিচাৰো ইণ্ডিয়ান অচিয়ান শুড বি জোন অফ পিচ এইটো গণ্ডগোল হৈ যাব পাৰে এইটো কুৱেশ্যনত ইণ্ডিয়ান অচিয়ান ৰিজনৰ বস্তুবিলাকো এড কৰিব পাৰো যে আমাৰ ভিজনটো কি ইণ্ডিয়ান অচিয়ান লৈ পেলাই যে ইণ্ডিয়া শুড বি দ্য নেট চিকিউৰিটি প্ৰভাইডাৰ এণ্ড ইণ্ডিয়ান অচিয়ান শুড বি এ জোন অফ পিচ বাট এইটো যদি মিলিটাৰী এলায়েন্স হৈ যায় দেন সেইটোতো হৈ নাথাকে বাট the fact that when the like-minded countries collaborate to create a rule-based international order, then that is something always favorable for us also. So that is why Quad is important. ইমানখিনি কথা জানিলে হৈ যায় আচ্ছা কেইটামান challenges existing challenges আমি challenges তো লিখা নাই নেকি ন significance তো লিখিছো issues বিলাক লিখিছো how it is working সেইটো লিখিছো challenges লিখা নাই ন challenges তো নিলিখিলো নেকি ন নাই লিখা স্যার লিখিছো নেকি নাই লিখা নাই challenges স্যার with respect to what কি হল ঋষি আহিব কিয় তোমাক এতিয়া কেলে লাগে তুমি মাউচ টা আছিল তো বুজাম মাৰি যাব বাস The first challenge with respect to Quad is that India is specific. India has a different strategy for Indian Ocean. Sorry, for Indo-Pacific and Quad. Indo-Pacific ক্ষেত্ৰত Indiaৰ ফালৰ পৰা India wants it to be a zone of peace, but Indo-Pacific মানে specifically Indian Ocean. এইটো Indo-Pacific নহয় Indian Ocean. Indian Oceanৰ ক্ষেত্ৰত Quadৰ যিটো view, other rest of the countries আৰু Indiaৰ যিটো view, দুইটা বস্তু বেলেগ. ইণ্ডিয়াই এই জেগাটো ডিমিলিটাৰাইজ কৰি ৰাখিব বিচাৰে. Quadৰ Second challenge with Quad is that all the four countries have deep economic ties with China. In number problem to is only India has land boundary with China. So America ahi dom di gusi jabo aru amak pitibo etu eta challenge hoy. Tar pisot Japan, Australia aru USA already eta military alliance hoye. They are in military alliance. Japan, US logot ase alliance, USA, Australia logot to ase মানে NATO. So already they are in military. So Malabarot প্ৰথম এবাৰ 2023 যেতিয়া গোটেইকেইটা নেভিজ আহিছিলে বাট ইণ্ডিয়াই প্ৰথমতে অপোজ কৰিছিল মানে ইট ওয়াজ লাইক কি ইট ইজ কাইন্ড অফ এ tacit approval of India also being part of a military alliance because বাকি পাৰ্টনাৰকেইটা যদি এটা এলায়েন্সে হয় তেতিয়াহ'লে অকল ইণ্ডিয়াহে কেনেকে এটা মানে এক্সেপশ্যন হিচাপে থাকিব ইণ্ডিয়াই একচুৱেলি কি বিচাৰে এতিয়া মানে ইণ্ডিয়াই এছিয়ান কান্ট্ৰি খিনি যিখিনি ASEAN countries যিখিনি আছে ন Southeast Asian country that should be the
center of India Pacific. And India wants Quad to remain a consultative forum only. It was a challenge where India Quad to consultative forum hisabe hai. Whereas মানে institutionalize kora by militarize kora etor against securitize militarize institutionalize এই kita মনত ৰাখিব so আমি হেতু কাৰণে মালাবাৰ এক্সাৰসাইজ লৈ পেলেও মানে গোটেই কিটাই কৰাটো আমি ইমান হেৰি কৰা নাছিলো বা চাইনাই ইমানে হেৰি কৰিছে মানে গণ্ডগোল কৰিছে যে we are kind of forced but the practical কথা যেটো আমাৰটো হেতু লেভেলত ইকোনমিক আৰু নেভেল কেপাবিলিটিজ বা মিলিটাৰী কেপাবিলিটিজ are not there to compete with China so the balancing that USA and Japan and Australia will give it is good এটা মেজৰ চ্যালেঞ্জ হয় ইন্ডিয়াৰ কাৰণে how can we balance the act east policy with quad policy balancing because quadত আমাৰ বস্তুটো kind of অলপ মানে extra territorial হৈ যায় এটো জেগাতে মানে আমি extra territorial মানে কি আমেৰিকা অষ্ট্ৰেলিয়া directly to এটো জেগাৰ নহয় but আমাৰ যেটো act east policy it is like engagement with these countries of this region so এটো কথা আছে so actually India is good at maintaining ambiguity বুলি যেটো কয় ন we always want to maintain a ambiguous stance with respect to এইবিলাক গ্লোবেল ষ্ট্ৰেটেজিক ইস্যুজ বিলাকত আমি এতিয়া ৰাছিয়া লৈও এম্বিগুৱাছ ইজৰাইল লৈও হামাছ লৈ পেলাইও এম্বিগুৱাছ ইয়াতে মোৰলেছ মানে এতিয়া আমি কিমান টাইমলৈকে পাৰো so it is no doubt in our interest we can kind of navigate the complex issues but sooner or later we might be forced হৈ গ'ল কোৱা হৈছে ইণ্ডিয়াই কেনেকে চাই কোৱাডক it's like a consultative forum not a security or defense agreement it is like a consultative forum quad কলে মালাবাৰ এক্সাৰসাইজৰ কথাও কব because মালাবাৰ এক্সাৰসাইজ এনে কাৰ লগত হয় ইণ্ডিয়া USA আৰু জাপান নেভিজ এবাৰ অষ্ট্ৰেলিয়াও ইনক্লুডেড আছিল এই বছৰৰ মালাবাৰ হ'ল নে নাই any questions
Okay. Next topic. Multilateralism. এটা statement কৈছিলে which is very relevant. Only reformed multilateralism with reformed UN at its center can meet the aspirations of humanity. Okay, multilateralism মানে যিবিলাক আমাৰ multilateral institution আছে. Multilateral মানে কি? More than two parties. মানে more than 2, 3, 4, মানে it's like a big group. So big groups বিলাক আমাৰ এতিয়া working হৈ থকা নাই ভালকে. So if we want to define multilateralism, আহিব পাৰে পৰীক্ষাত what is multilateralism, what are challenges of multilateralism, তাতে আপোনালোকে mainly answer to orientation to এটো হ'ব যে multilateralism কি হয় আৰু multilateralism আমি ক'ত দেখা পাওঁ, UN-ত দেখা পাওঁ, WTO-ত দেখা পাওঁ, WHO-ত দেখা পাওঁ, but these are not functioning well. Why? So এনেকুৱা এটা question আহিব পাৰে. কোভিডৰ সময়তে আমি দেখা পালো ন যে গ্লোবেল ৰেসপন্স নাই. It was quite evident. Anyway, it can be defined as the practice of coordinating national policies in groups of countries through ad hoc arrangement. Like Quadoko, I mean multilateral cooper, but it will be more like a regional no, it's a global group, but Quadot can be say like Asian to regional হৈ যায় যিবিলাক অলপ ডাঙৰ গ্ৰুপ আৰু so কেতিয়াবা ad hoc arrangement থাকে বা or by means of institution. So ইয়াৰ অৰ্থটো এইটোৱে যে অনুষ্ঠানিকভাৱেও হ'ব পাৰে like proper institution form কৰি like we have UNFCCC. UNFCCC is for what? For climate change. So এইটো এটা অনুষ্ঠানিক হয় ন তাৰ এটা ডেফিনিট সেক্ৰেটাৰিয়েট আছে সচিবালয় আছে অকল আমাৰ দিছপুৰ সচিবালয় বুলি নহয় ন যিকোনো সচিবালয়ৰ অৰ্থটো কি মানে এটা অফিচ আছে অফিসত চলিব লাগে হেতুৰ কাৰণে যিখিনি ষ্টাফ লাগে এখিনি সেক্ৰেটাৰিয়েল ষ্টাফ তো এখিনি যত থাকিব এটো সেক্ৰেটাৰিয়েট হয় সো সেক্ৰেটাৰিয়েট এটা হোৱা মানে কি আমি ইনস্টিটিউশনালাইজ কৰিছো অনুষ্ঠানটো কাইন্ড অফ এটা ইনস্টিটিউশন প্ৰপাৰ মানে কংক্ৰিট দেখা পোৱা ইনস্টিটিউশন কৰিছো কিন্তু আমাৰ সাপোজ বোলে কিবা এটা এনকোয়ারি কমিটি এটা বহিছে সেটোটো এড হক ন জাস্ট এটো কামৰ কাৰণে আনিলো বহালো বা এইটো আকৌ ডিসমেন্টল হল আকৌ ফৰ্ম হল so multilateral institution can be ad hoc also this one ক্ষেত্ৰত but the point is ki it is where you are coordinating your national policies so kind of your sovereignty gets impacted definitely your independent decision making is no longer possible in a multilateral group but at the same time you are going for global good na I mean global public good or karone kori aso as climate or karone koribo lage tato ami okol ekhon dekhor perspective chale nohobo we need to coordinate our national policies so enukwa khetrot multilateral
Actually, we cannot avoid multilateralism. See, it is মানে লাগিবই, সেইটো কাৰণে মোদীয়ে কৈছে যে ৰিফৰ্ম কৰিব লাগিব। এতিয়া যেনেকে আছে এনেকে নহ'ব, বাট it is an advocacy for multilateralism. আমি সদায় India has always been an advocate of multilateralism. আমি UN-কো support কৰিছো, আমাৰ মানে সদায় এটা মানে kind of global approach আমি বিশ্বাস কৰো। এটা ফ্লো চাৰ্ট আছে মাল্টিলেটাৰেলিজমৰ, আপোনালোকে আঁকি ল'ব পাৰে। গ্লোবেল প্ৰবলেমছ, গ্লোবেল কমনছ, গ্লোবেল ট্ৰেড। গ্লোবেল কমনছ মানে কি হয়? কোনোবা জানেনে হোৱাট ইজ গ্লোবেল কমনছ? গ্লোবেল কমনছ মানে কি? গ্লোবেল কমনছ মানে কি নাজানে? You know what is global commons? Example, global commons or example কি? Is high seas, হয় না, যিবিলাক মানে কোনো কান্ট্ৰিৰ জুৰিসডিকশনত নাই, এইবিলাক হয় ন। এণ্টাৰ্কটিকাটো কাবাৰ কোনোবা কান্ট্ৰিৰ কন্ট্ৰলত নেকি? নহয় নহয়। সাগৰৰ তলটো কাবাৰ আণ্ডাৰত নেকি? নহয়। তো এইবিলাক গ্লোবেল কমনছ হয় ন। তো গ্লোবেল কমনছ আছে, আমাৰ গ্লোবেল প্ৰবলেমছ আছে, গ্লোবেল ট্ৰেড আছে। তো এইবিলাকৰ কাৰণে উই নিড গ্লোবেল গভাৰ্নেন্স। গভাৰ্নেন্স মানে কিটো আমি এথিক্সত পঢ়িছোৱে ন, যে ডিচিশন মেকিং বা প্ৰবলেম সলভিং যিটো মেথড, সেইটোকে গভাৰ্নেন্স কয়। So we need global governance. So global governance লাগে মানে কি? We need multilateralism. So multilateralism থাকিলে তাৰপিছত what will it result into? যেতিয়া multilateralism থাকিব, তেতিয়া it will result into pooling of resources. It will create representative institutions, or it will be representative, সবকে include কৰিব, আৰু it will be legitimate. It will have the approval of the public. So this highlights why, what is the need of multilateralism বুলি যদি সোধে, তেতিয়াহ'লে আমি এই ডায়াগ্ৰামটো আঁকি দিলে হ'ল, নিলিখিলেও হ'ল। তেতিয়া বেছি আমাৰ গ্লোবেল প্ৰবলেম আছে, গ্লোবেল কমনছ আছে, গ্লোবেল ট্ৰেড আছে। এনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত উই নিড গ্লোবেল গভাৰ্নেন্স, আৰু গ্লোবেল গভাৰ্নেন্স মানে মাল্টিলেটাৰেলিজমৰ থ্ৰু দি আহিব। আৰু হোৱাট উইল ইট ৰিজাল্ট ইনটু? It will result into pooling of resources. It will result into decisions being representative and decisions being legitimate. Are you able to understand? Yes, sir. তাৰপিছত what are the challenges that is faced? চ্যালেঞ্জটো প্ৰথমটো আমাৰ যেটো জিও পলিটিক্যাল চ্যালেঞ্জ, যে US China strategic competition that is impacting all institutions, UNO, WTO, WHO, সবতে এফেক্ট কৰিছে। Second challenge is not able to tackle global challenges. Example, COVID. তাৰপিছত third is funding
funding is an issue, member funded but donor dependent hoy, aid dependent hoy. So আজি WHO China কিয় influence কৰিব পাৰে, because সবচে পইচা বেছি China দিয়ে আজিকালি. Then fourth reason is not reforming or reforms not happening. তাৰপিছত আমি ক'ব পাৰো যে kind of deglobalization হৈ আছে বুলি কৈছে ন, deglobalization বা regionalization বা মানে selective multilateralism বুলি ক'ব পাৰো, মানে minilateral groups কিছুমান ফৰ্ম হৈছে. So এইবিলাক কাৰণে আমি ক'ব পাৰো যে multilateralism is not working, but question মানে relevance তো আছে, multilateralism এটো relevance হয় যে problems যেতিয়া global আছে, global commons আছে, হ্যাঁ, so এইবিলাক ক্ষেত্ৰত আমি মানে interactions যেতিয়া আছে, we need multilateralism. Remember, India has always been committed to multilateralism. It has been a core principle of India's foreign policy. That is why our permanent, I mean, permanent seat in Security Council, because we believe in multilateralism. Na? I mean, we believe in global governance. We believe that there should be global institutions to solve the global problems. So, I mean, we believe in institutions. We believe that rule at an international rule follow hobo lage, rule based order follow hobo lage. Aru etu khetrot ami contribution bahut korisu no already. Amar UN peacekeeping ot ami we have, like, you know, lots of soldiers have given the ultimate sacrifice. তাৰপিছত বিভিন্ন environment protection ক্ষেত্ৰত এতিয়া এইবিলাকে IAS এইবিলাকতো আমি we are doing it, then disaster এইবিলাকতো we are actively playing our responsibility. Then so it is a fact that India has contributed in spite of the fact that these institutions have not given its due to India. Because see, আমি কি কৈ আছো যে you need to reform. অনুষ্ঠান বিলাকৰ যিটো structure, that is a Second World War era structure, dominated by, what is the logic of having France and UK together, whereas you do not have a single representative from Africa, Latin America pa ekhono nai, Africa pa ekhono nai, or Europe pa France, UK and Russia. Russia is also like a European power only, na? Europe to it a world politics of himan dangor say nai. So Europe যদি দুখন থাকিব পাৰে, Latin America আৰু আফ্ৰিকাত এখন থাকিব নোৱাৰে নেকি? এছিয়াত অকল চাইনা হে কিয়? ইমান হবা ডমিনেন্ট কান্ট্ৰি আছে, জাপান আছে, ইন্ডিয়া আছে, এইটো কথা. So আমি কওঁ যে global governance should be more inclusive, it should be more representative, more participatory. যেটো আমি আমাৰ domestic governance improvement কাৰণে যেটো কওঁ ন, যে আমি যে কওঁ পঞ্চায়তী ৰাজৰ কথাটো কিয় লাগে বুলি কওঁ, because পঞ্চায়তী ৰাজ বা যিবিলাক আমাৰ local self government is more inclusive, it is more representative, it is more participatory. Same কথা আমি নাচাওঁ international levelত এইবিলাক কথা ক্ষেত্ৰত কওঁ যে consultation based, collaboration based governance, that is good for benefit for all, না? So there is a Government of India মাজতে এইবিলাক acronyms বৰ উলিয়াই ন, 5S এটা acronym উলিয়াইছিল, আপোনালোকে শুনিছিল চাগে, সম্মান, संवाद, सहयोग, शांति আৰু समृद्धि. These are the 5S approach, India's 5S approach. এটো যিকোনো IR questionত you can use it as a conclusion. By following the 5S approach, we try to show that we are a responsible power. We believe in inclusive, representative, participatory institution. Ebila keywords use koribo answer. ঠিক আছে?
মই স্যাৰ এইটো কথা সুধিম ভাবি আছিলো এই এছ কেইটা লিখিব পাৰিম নোৱাৰি বুলি কিয় নোৱাৰিব এইবিলাক সেইবিলাকৰ কাৰণেই ন যেনেকে আমাৰ সেইকেইটা আছে ন কি সবকা সাথ সবকা বিকাশ সবকা প্ৰয়াস সবকা গোটেই এইটোতো সেইটোও পাৰি লিখিব কাৰণে মানে আমি ব্যাসদেৱ কুটুম্বকমতো লিখিব পাৰো সেইটো এইবিলাকতো লিখিব পাৰো পৰীক্ষাত মনত আহিলেই হ'ল আৰু স্যাৰ ডাইভাৰ্চিটিৰ ক্ষেত্ৰত এই যে ওৱান নেশ্যন ওৱান লেংগুৱেজ ওৱান নেশ্যন ওৱান ৰিলিজন অ সেইবোৰ অ কন্ট্ৰাডিক্টৰী বুলি লিখিব পাৰি স্যাৰ কন্ট্ৰাডিক্টৰী বুলি মানে সেইটো মানে ইউনিটিৰ ক্ৰিটিচিজমত ক্ষেত্ৰত হ'ব পাৰে লিখিবলৈ ভাল হ'ব স্যাৰ নহয় চাওক মানে কথাটো এনেকুৱা যে আমি সেই বস্তুটো আৰ্গুমেন্টটো এইটো পইণ্টৰ পৰা কৰিম যে অকে আমি প্ৰথমতে চাম যে অকে হোৱাট আৰ দ্য পজিটিভছ বা why there is a need for it but at the same time আমি India being a civilizational state India knows how to live with its ambiguities কালি আমি এইটো কথা কৈছো আমি আমাৰ আনচাৰ্টেইনিটি আমাৰ ডাইভাৰ্চিটি এইবিলাকৰ লগতো আমি থাকিব পাৰো হা আমি কনফিউজ হৈও থাকিব পাৰো আমাক ইমান বেছি মানে স্পষ্ট হেৰি হৈ থাকিব নালাগে নহয় যে অকল বোলে এটা লেংগুৱেজ কোৱা মানুহ এটা ধৰ্ম কোৱা মানুহ এনেকুৱা নহয় ন চ' এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত মানে ওৱান লেংগুৱেজ ওৱান কাণ্ট্ৰিটোতো দেট ইজ অবভিয়াছলি নট পচিবল ফৰ ইণ্ডিয়া ওৱান নেশ্যন ওৱান ইলেকশ্যন এইবাৰ নাহে চাগে ওৱান নেশ্যন ওৱান ইলেকশ্যন কাৰণ এইটো দিছ হোৱাট এভাৰ দিছ টাইম ইট উইল নট বিকাম এ ৰিয়েলিটি আহিলে ইজি কুৱেশ্যন ন এইবিলাক চাইমেলটেনিয়াছ ইলেকশ্যন এডভান্টেজ কি হয় জানে আমি আপোনাৰ মতে কিয় হ'ব নালাগে ডাইভাৰ্চিটি প্ৰটেকশ্যনটোতকেও দৰকাৰী কথা কি যে ইনক্লুচিভ হ'ব লগাটো বা পাৰ্টিচিপেটৰী হ'ব লগাটো বা দ্য ফেক্ট ডেট আমি ডাইভাৰ্চিটি ইন ইটছেল্ফ ইজ নট এ ভেলু ডাইভাৰ্চিটিটো কিয় ভেলু হয় বিকজ ডাইভাৰ্চিটিটোৱে যেতিয়া এম্পাৱাৰমেণ্টৰ কাৰণে ইট গিভছ এন অপৰচুনিটি এতিয়া আমাৰ ডাইভাৰ্চ হেৰিৰ পৰা হোৱাৰ কাৰণে আজি এতিয়া লুক এট ইণ্ডিয়াজ পলিটি আমি পাৰ্লিমেণ্টত চালে উই চি পিপল ফ্ৰম অল এক্ৰছ ইণ্ডিয়া সেইটো কিয় হ'ব পাৰিছে আমি যদি অকল ইউনিটেৰী আইডিয়াত থাকিলো হয় তেতিয়াতো নহ'লে হয় আমি ডাইভাৰ্চিটি ইজ এ ষ্ট্ৰেংথ বিকজ উই ফিল that gives a scope for empowerment মানুহে পাৰ্টিচিপেট কৰিব পাৰে মানুহ আগবাঢ়িব পাৰে we recognize diversity unity in diversity is a cultural value of India এইটো পলিটিকেল ট্ৰেণ্ড যেনেকুৱাই নহওক আমি সেইটো একচেপ্ট কৰিব লাগিব এনচাৰ লিখোতে পুৰা এইবিলাক এইটো এপ্ৰিচিয়েট কৰিব লাগিব যে যিখিনি ধৰক ইছ্যু হৈ আছে ইলেকশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত বহুত সদায় ইলেকশ্যনে পাতি থকা আৰু যেতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল হেৰিত লিখিব ন ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত ত' ইণ্ডিয়াৰ যিখিনি মানে আমি ছফ্ট পাৱাৰৰ কথাখিনি যে কালি কৈছিলো যে সেই বস্তুবিলাক লিখিব কিন্তু এইবিলাক ছফ্ট পাৱাৰ আহিলে ছফ্ট পাৱাৰৰ কুৱেশ্যনতহে মই সেইখিনি লিখিম এনেকুৱা নহয় সেইবিলাক বেলেগ এনচাৰতো লিখিব পাৰিব ছফ্ট পাৱাৰৰ বস্তু শ্বেয়াৰ্ড যিবিলাক আমাৰ ভেলু আছে লাইক চে ডেমক্ৰেচি প্লুৰেলিজিম লিবাৰেলিজিম এইবিলাক আমাৰ these are we can share with all countries na etu ami quad to likhibo paru the quad also shows not only the strategic balancing but also the shared values so that also strengthens the bond between these countries try to be innovative আচ্ছা দুটা টেকনিক্যাল এটা টেকনিক্যাল শব্দ লিখি লওক ক'ৰবাত যদি মানে মাল্টিলেটাৰেলিজমত ইউজ কৰিব পাৰিলে বেয়া নহয় যদি বাই চান্স কাৰোবাৰ মনত থাকে লিখি ল'ব পাৰে পিণ্ডলবাৰ্গাৰ ট্ৰেপছ
এতিয়া আমি কিন্ডেলবাৰ্গাৰ ট্ৰেপত থাকা বুলি কয় বহুতে। What is it? It is about the danger inherent in the shifting of balance of power. Balance of power. It focuses on the failure of international institutions to provide global public goods. Our যেতিয়া USA was the predominant power, any global public good, be it say terrorism or security ক্ষেত্ৰত হওক বা development ক্ষেত্ৰত হওক, USA always used to play a leading role. But এতিয়া আমি কি দেখা পাওঁ, লাইক এনেকুৱা এটা ফেনমেনা আমি যেতিয়া ইংলেণ্ড ইউকে যেতিয়া ডাউনগ্ৰেড হৈছিল তেতিয়াও দেখা পাইছিলো। এতিয়া এনেকুৱা হৈছে যে USA is declining and China is rising. But there is a vacuum. Nobody wants to take responsibility, global issues বিলাক। So সেইটোক কিন্ডেলবাৰ্গাৰ ট্ৰেপ বুলি কয়। আৰু এইটো কাৰণে this is one reason attributed for decline of multilateral institutions. We are under providing to provide I mean, there is certain global goods that are provided, but they are not sufficient. And I mean, institutions, process and failure of institutions. In terms of under provision, একেবাৰে provide নকৰা নহয়তো, in terms of under provision of global public goods. বুঝছে না? প্ৰাইভেট গুড আৰু পাব্লিক গুডৰ মাজত ডিফাৰেন্স কি আছিল ভাস্বতী, মনত আছে নে? দুটা যে ইকনমিক হেৰি আছিলে, ক্ৰাইটেৰিয়া আছিলে, এনেই সুধিছো, মন গৈছে সুধিবলৈ। স্যার প্ৰাইভেট গুডৰ ক্ষেত্ৰত এক্সক্লুচিভ হয়, মানে এক্সক্লুড কৰিব পাৰি, আৰু পাব্লিক গুডৰ ক্ষেত্ৰত এক্সক্লুড কৰিব নোৱাৰি, মানে চবেই ইউজ কৰিব পাৰে। আৰু এটা ফেক্টৰ আছে, rivalry, non-rivalrous. হয় স্যার, হয় নাই? Private goods there can be rival goods, but public good ক্ষেত্ৰত no rival. এনে জাস্ট আমি ৰিকল কৰি ললো চান্সতে। হয় স্যার। Another term that is used for today's world is G0 world. G0 world মানে কি শুনিছে না? G0 world, G0 world, ইয়াৰ অৰ্থটো হৈছে no country has enough power or influence to construct a new global framework for cooperation.
we're living in a G0 world বুলি কয় এইটো। যদিও G7 G20 এইবিলাক আছে কিন্তু কাইন্ড অফ মানে ফেইলিয়াৰ অফ মাল্টিলেটাৰেলিজমে দেখায় কিণ্ডলবাৰ্গাৰ ট্ৰেপ G0 world এইবিলাকৰ কথা আছে। But remember, India's ক্ষেত্ৰত we will always মানে India and multilateralism যদি আহে ন, আমি এইটো কথা লিখিবই লাগিব যে India is committed to multilateralism and it has always been so. আৰু ইয়াৰ why do we say India is committed? Because India pursues a rule-based world order. We follow the international rules, unlike China. So India is one of the major, you can say, groups contributor to UN peacekeeping. We have played active role in solving global problems. I mean, nuclear disarmament or counter terrorism, human rights, environment, you name it, and India is there. Institution building or ক্ষেত্ৰত আছে এইবিলাক এক্সাম্পল কৈ আছো মানে ইনষ্টিটিউচন বিল্ডিঙৰ ক্ষেত্ৰত আমি CDRI ISA এই দুটা মেজৰ লাষ্ট কেইবছৰৰ। তাৰপিছত COVID is an example. COVID আমি the way we distributed vaccines all over the world, we distributed essential medicines. Our generic industry is quite big. So মানে আৰু মানে আমাৰ within our own region also we are a force multiplier. Force multiplier মানে কি আমি বিশ্বাস কৰো যে কোলাবৰেশনত আমি কাম কৰিব লাগে। এক্সাম্পল কি আমি সাৰ্কৰ নিচিনা অনুষ্ঠানত আমি লিডিং ৰোল প্লে কৰো, বিমষ্টেক SCO এইবিলাকতো ব্ৰিক্স হা। বাট আমাৰ আপত্তিটো এইটোৱে যে মানে the present structure needs to be reformed. It needs to reflect the reality. It should not be so biased towards West. Okay, done. Achha, do you have a note G20 ৰ ওপৰত আছে নে কিবা আপোনালোকৰ হাতত? What is G20? What is its significance in this today's world? What are its challenges? And what type do you have? Are you prepared for the G20 topic? G20 to আপোনালোকৰ last time mains or পিছত হৈছে নে আগত হৈছে? পিছত So G20 to you need something, na? পাৰিব নেকি G20? G20 আৰু G7 এই দুটা বস্তু লাগিব। G7 recently হৈ গৈছে G20. That's an activist policy we need to do. আমি যে সেইদিনাখন আলোচনা কৰিছিলো টপিক কেইটা কভাৰ হ'ল না এতিয়া যেটা আমি সেইদিনাখন যে মই কৈছিলো চাম বুলি পল্লৱী স্যার soft power hole, strategic autonomy hole, quad to hole, neighborhood first to hole, act is to বাকি আছে এক পিছটো বাকি আছে ন হয় স্যার আৰু some important relations to কৈছিলে স্যার চাম বুলি এইটো চাইনাটো চাইছিলো বাংলাদেশ চাম USA চাম আফ্ৰিকা চাম নেপাল আৰু নেপাল চাব লাগিব আৰু হেনেকে দুই এটা চাই লম
ইন্ডিয়া আফ্ৰিকা ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আৰু মই এক্সপেক্ট কৰিছো লিখি ল'ব ডায়াস্পোৰাৰ ওপৰত আই উইল হেভ টু গিভ ইউ সামথিং অন ডায়াস্পোৰা ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট হোৱাট ইজ ডায়াস্পোৰা হোৱাট ইজ ইটস ৰিলেভেন্স এবাৰ প্ৰিলিমছত G20 ৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আছিল নে যোৱাবাৰ আহিছিলে স্যাৰ কান্ট্ৰি কিখন এবাৰ একো নাই নেকি এবাৰ একো মনত নাছিল ন পৰা নাই নাই অহা স্যাৰ এনে আপোনালোকে বেসিক কথাটো চাই ল'ব এইটো মানে বেসিক যিখিনি আৰু যে মানে আই থিংক এইটো সেই লেট 90sত আৰম্ভ হৈছিল ন এছিয়াত যেতিয়া হেৰিটো এছিয়ান ফাইনেন্সিয়েল ক্ৰাইচিছ আহিছিলে বাট মেইন প্ৰমিনেন্সত আহিছিল আফটাৰ গ্লোবেল ফাইনেন্সিয়েল ক্ৰাইচিছ 2008 ৰ পিছত সো মানে হোৱাট ইজ ইটস চিফ এইম মানে ফাইনেন্সিয়েল ষ্টেবিলিটি মেইনটেইন কৰা but it is an advisory mechanism আৰু major challenge is that মানে এতিয়া যিবিলাক আমাৰ জিঅ'পলিটিকেল challenges আছে like Russia Ukraine বা how China is doing এইবিলাক ক্ষেত্ৰত we are seeing that it is reducing the effectiveness of G20 to act in a unified manner but G20 ত আমি এইটো ভালে কাম কৰিছো we have brought in Africa এইটো বেছি প্ৰেডিক্টেবল কুৱেশ্যন নিদিবও পাৰে সেইটো হয় মানে যোৱাবাৰ এটা আহি মানে গ'লতো মই স্যাৰ সেইটো কাৰণে কি ভাবিছো জানে মানে কি লগত ভাবিছো কিবা জানে এটা। জেনেৰেল থিমত আহিব পাৰে কোৱেশ্চন যে মাল্টিলেটাৰেলিজম ৰিজনেলিজম বুলি আহি যাব পাৰে ৰিজনেলিজম যদি কোৱেশ্চন আহে যে মই সাপোজ এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন আহে যে ফ্ৰম মাল্টিলেটাৰেলিজম টু ৰিজনেলিজম বা world is moving from globalization to regionalization so তাততো আপোনালোকে এইবিলাকে লিখিব লাগিব ন G20 C20 দিব লাগিব যে আগতেতো যিখিনি আমাৰ গ্লোবেল ইনষ্টিটিউচনছ আছিল লাইক UNO WTO এইবিলাক মানে used to be the main decision makers but এতিয়া আমি দেখা পাওঁ mainly because of the shifting balance of power in the world because of the kind of মানে Kindleberger trap that we are seeing what is it resulting into it is resulting into মানে kind of like-minded alliances being formed বা মানে regional groups being formed prime examples being say এইবিলাক G7 G20 এনেকুৱাই হয় ন কথাটো kind of গ্লোবেলটো নহয় ন বা তাৰ বাহিৰেও এইবিলাকতো আৰু পুৰণাই হয় কাইণ্ড অফ মানে the fact that G20 আৰম্ভ হৈছিল এইটো কাৰণে যে G7 মানে G7 কি আটাইতকৈ ধনী ৱেষ্টৰ দেশ কেইখন তেওঁলোকে ভাবিছিল যে তেওঁলোকে গোটেই দেশ পৃথিৱীৰ ঘৰটা হৈ থাকিব কিন্তু গ্লোবেল ডাইনামিক্স যেতিয়া চেঞ্জ হ'ল তেতিয়া মানে they had to include the emerging countries also তো সেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত হেৰি কৰিব G20 কথা যদি কোৱেশ্চন আহে ন G7 ৰ কথাটো উল্লেখ কৰিব যে G7 initially মানে world's leading industrial nations they formed the G7 in the 70s if I'm not wrong 70s of 75 76 but it was inadequate in solving the problems it was like a outdated group it was like an elite group no so world economy তেওঁলোকৰ হেৰিত নাই total trade total population total exports এইবিলাক সব outside G7 হৈ আছিল মানে if you are not including countries like India China তেতিয়াহ'লেতো আৰু ইণ্ডিয়া চাইনা নাথাকিলে কি ইকনমি ৱৰ্ল্ডৰ ইণ্ডিয়া আৰু চাইনা আঁতৰাই দিয়কচোন ৱৰ্ল্ডৰ GDP ধুচকে পৰি যাব so সেইটো কাৰণে মানে কাইণ্ড অফ মানে আৰু এই বস্তুটো কেনেকুৱা ইটছ লাইক USA oriented ন পুৰা এন্টি ৰাছিয়া হেনেকুৱা টাইপ whereas if you taking G20 appears to be more like a global institution in a way so at least there is membership from all continents trying to solve it in that manner but এতিয়া আমাৰ যেনেকে actually regionalizationৰ ক্ষেত্ৰত G20 তকৈও better example হ'ব kind of RCEP IPEF
তাৰপৰা আমাৰ এইবিলাক ট্ৰান্স পেচিফিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ এইবিলাক Sir, G20 যোৱাবাৰ GS 5 আহি গ'ল। GS 5 আহিছিল নেকি? Discuss the outcome of G20 sessions in Assam as an opportunity to showcase the tourism and cultural heritage of Assam and also to highlight the trade and investment potential before the international community. 15 marks আহিছিলে sir. ট্ৰেড এণ্ড ইনভেষ্টমেণ্ট আৰু টুৰিজিম এইটো G20 বুলি নহয় এনেও অকল এইটোৱে কুৱেশ্যনটো যদি মই ৰিফ্ৰেম কৰি দিওঁ হোৱাট ইজ দ্য ট্ৰেড এণ্ড ইনভেষ্টমেণ্ট চিনাৰি অফ আছাম এণ্ড টুৰিজিম অফ আছাম সেইটো আমি যাকে নেদেখাওঁ লাগিলে হয় sir, চাপ'জ মই নাচিব cultural জানো মই নাচিব জানো কাৰ আগত নাচিছো ইম্পৰ্টেণ্ট নহয় ন নাচটোহে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় so নাচ what is the speciality of my dance similarly what is the speciality of tourism of Assam উঠোৱা পেঞ্চিলেৰে উঠোৱা তো এনেকুৱা কথা এইবিলাক কুৱেশ্যন দেখিলে মানে জাষ্ট স্মাইল ৰাইট স্যাৰ নিউ কল্ড ৱাৰৰ ওপৰতো এবাৰ আহিব পাৰিছিল কাৰণ ৰাছিয়া আৰু নৰ্থ কোৰিয়া যে এতিয়া মানে এলাই হৈছিল যে নতুনকে নিউ কল্ড ৱাৰৰ ওপৰত আহিব পাৰে আমিতো অলৰেডি কৰিলো ন আৰু কি কৰিবলৈ আছে নিউ কল্ড ৱাৰ আমি চাৰ্টা কৰিলো ইণ্ডিয়ান অ'চেনৰ এইবিলাক কৰিলো নিউ কল্ড ৱাৰ মানে কি বেচিকেলি ইট ইজ দ্য ৰাইভেলৰী বিটুইন USA এণ্ড চাইনা with respect to the changing power dynamics of the world the balance of power changes you know so USA has the aspiration to maintain its hegemony whereas China has the aspiration to be the preeminent power or be the challenger so hetu khetra new cold war ahile apalage eta aru eta trap eta likhibo pare Thucydides so mane it is again Thucydides Plato samoyore heri asile thinker asile according to him when a new emerging power emerges and the original superpower it is if it is losing ground then the chances of conflict becomes high tendency is to go towards war so that is reflected in new cold war the natural inevitable when a conflict that occurs when a rising power threatens to displace a ruling power so that is what new cold war is new cold war ile apanage Thucydides Thucydides trap Thucydides trap is resulting into new cold war but new cold war is not hot it is cold মানে hard one but proxy হৈ আছে ন Ukraine Russia is a proxy তাৰপিছত it is not ideological unlike original cold war was ideological capitalism versus কি স্যার কি কলে original cold war yeah communism original cold war was a battle of ideology between capitalism and communism now it is not something like that it is purely economic purely strategic purely power centric ঠিক আছে আৰু let's wind up today